Taug kev ua si lawm. Taug kev ua si os. Hnub no yog vas thib 31 na, lub 3 hlis ntuj, xyoo 2020. Taug kev ua si kuv tuaj mus rau Alaska rov qab los mus tsev. Taug kev los mus tsev lawm, qhia no rau nej lawm. Muaj corona tsheb tsis coob os, khiav tsheb tsawg tsawg lawm xwb os kwv tij neej tsa, kwv tij phooj ywg. Nej cov nyob deb nyob ze, nyob Thaib teb, nyob Nyab Laj teb, nyob Amelikas teb, nyob Fab Kis teb, nyob Thaib teb, Nplog teb, cov nej paub ces qhia no rau nej nawb. Sab ntu kev tim no mas yog kev tsheb nqaj no na. Lus Hmoob hais tias kev tsheb nqaj no ces cov tsheb khiav saum cov nqaj saud ces lawv hais tias tsheb nqaj. Ces hauv no ces yog tsheb, cov tsheb sawv daws niaj hnub tsav tsav no khiav lawm. Hais no rau nej, ob sab tom tej ces yog npaus lis xav los yog hais tias company, Meskas hais tias company, Thaib thiab Nplog hais tias npaus lis xav no. Sab no kev dawb no ces yog thaiv pob zeb kom txhob mus sib tsoo tom nrab tod no. Tej no yog npaus lis xam na tej no na. Yuav taug kev los mus tsev lawm, qhia no rau nej. Ces lub tsev dub pem no yog tsev dab tsi, hoob kas hoob kaus xwb no. No tej tsev hoob kas hoob kaus xwb. Commercial, commercial lawv ua. Ho tej lub loj loj sab tom no ces yog company na, company na, ua ub ua no nyob rau hauv na. Niam ntshaw ntshaw los tej tsev zoo zoo nyob rooj teb no, tuaj fab lwm tiam los tso mam li los ua dua ib lub tsev tshiab. Txawj nyob ces tau tsev zoo nyob, tsis txawj nyob ces coj mus faus tib niag kwj ha xwb ces tsis muaj tsev nrog luag nyob nyob qab choj. Yog taj laj na, yog taj laj na, ib lub mos hauv no na, ib lub mos ntau nyob hauv no na. Xov kaum, kaw lawm xov kaum. Lub no taj laj noj zaub noj mov na, hauv no na. Cov taj laj hauv no mas loj tiag no. Taj laj muag zaub noj. Tsheb mas coob tshaj plaws li na. Xyov niag thawv thawv es rooj teb no es lawv cov ntawd lawv tsis nqa pas tuaj tso lawv tej niag no ces thawv thawv tsis zoo saib li. Sab tom no mas tsev ncees ais lawm. Sab tom tej no ces nram no na, npau li xam no na. Lab tsheb, luag tej lab tsheb mas ntau tsis ntau li, muaj pheej mus thiab. Thiab company thiab na. Cov xiav xiav tom no tej zaum yog company lawm, cov loj xiav xiav tom no. Lub loj no yog lub company thiab na, lub tshwm dawb paug, lub dawb paug company na. Npau li xam ua hauj lwm na. Sab tom no yog used car, yog muag cov tsheb qub. Nram no yog tej zaum yog company thiab, loj loj thiab. Teb chaws no mas hu nga cav hu nga ua hauj lwm mas Dawb paug no na, nej tsis ntsia na, tej ub loj no ces hoo cav hoo ngas nyob hauv lawm, ua cav ua machine ua dab tsi nyob hauv lawm. Tej ub no na. Nej khiav ceev kiag ob peb puas ces thaij tsis tau dab tsi li lawm. Tom no yuav ntsib cov cav, cov choj ntau ntau nyob tom no na. Saib tom no na, cov choj mas sib li nqa saum tej saud. Cov paib tsuab tsuab saum no, cov choj los siab siab puag saum tej saud. Twb tsis siab li pem peb a. Cov choj no lawv nyuam qhuav ua tshiab tsis ntev no xwb choj. Rau pem rau nrad mus tawm tid tawm tod, lem tod los tod los pem no. Mas choj mas sib tshab sib chaw lauj, tsis paub yuav mus qhov twg lauj, ntuj choj. Choj mas ntau tsis ntau kuv twb thaij tsis tag li twb dhau tas os. Yuav kom zoo mas muab qhov muag ntsia. Yog lub koob thaij xwb ces thaij tsis tau li. Es kom zoo mas kuv tus lub nyab hoom, lub nyab hoom me me tsav tsav tso ya thaij thiaj pom. Tau lub niag uas ya puag saum ib nta saum, siab tshaj tsis ntoo dua sab saum ub lawm. Ces coj los thaij sab saum ces yog npaum li xam kuv xwb na tej dab rhuv no na. Tej hauj lwm cav ngas ua hauj lwm xwb na tom tej no na. Tej no npaum li xav hauj lwm xwb, tej no teb chaws no npaum li xav mas ntau tiag tiag li na. Ntsia li tej npaum li xav ua hauj lwm os ntau tsis ntau. Npaum li xav ua hauj lwm mas tiaj ntees tom no mas tawm tom cov qis qis no ces yog npaum li xav tag nrho na, ua hauj lwm xwb xwb na. Lub loj dab tom no thiab na, lub tom no na. Lub npaum li xav loj tom no thiab os. Loj tsis loj lawm, tej no dab rhuv no ces npaum li xav ua hauj lwm hauv xwb na. Tag plaws los lub tej lub tsev siab siab tom no lawv ua hoob kas hoob kaus nyob hauv. Me lub nyob hauv qab ke no thiab tej zaum no yog lub hoob kas dab tsi thiab no na. No, cov tsev ob peb xab no ces lawv ua hauj lwm hauv no xwb na. Teb chaws Amelikas no mas kho siab kawg lawm. Tsam no lub caij no lauj ntoos tab tom yuav hlav. Tej no yog phaj mus ua si xwb na, tej no hav zoov ua si xwb. Tam sim no no tsis tau muaj neeg tuaj li na. Qab ke qaum kev ces neeg nyob pawg lug li no. Teb chaws no mas xyov luag tiv luag pab dab tsi yuav ntau luaj tsis paub nyeem li thiab. Lab tsheb nyob no na. Tej lub tsev zoo ntawm tej qab ke no cov lub ua rau dab tsi hauv lawm. Qab ke qaum kev no mas zoo tiag tiag lawm teb chaws Amelikas no. Kev mas ntswj ntswj yeem mas npaum li xam mas ntau tiag tiag na. Lub Walmart no lub saum no tab laj yom. Tej no yog lab khaub ncaws hnav na, saum cov tsev daj na. Khaub ncaws hnav hauv ne. No ne. Tej mos xwb ntau tiag tiag tom tej no. Company mas ntau tiag tiag na. Sab nram Amelikas no mas company loj tshaj plaws na. Tej no lauj, nej saib lub npaum li xam. Tej no mas npaum li xam mas ntau tiag tiag na. Muab tes nej tuaj nej txog no no kuv tsis tau thaij tsis tau li, muab tes dhau. Hauv no npaum li xam na. Tsheb mas los lawm qab tsaus nti thiab xwb tsheb. Tsis coob os yeej coob kawg thiab os, tuaj thiaj tsis tshua coob xwb, txoj los no yeej coob kawg no thiab na. Npaum li xam tom tej no na, tom tej no ces tiaj ntees nej ntsia no tab sis yog tsev ua hauj lwm xwb na. Lawv ua ob xab ntawd xwb ces qis qis nyob av xwb. Lab tsheb, lab muag tsheb. Mam na. Tej tsheb no cas ua ntej ntawd tsis mus kiag li, cas tsis txaus koj siab los yog. Koj mas tshuav muab lawv kwv pov tseg xwb. Tej ntug kev no muaj tej lub tsev qis qis mas ob xab nyob ntawd na. Kuv yuav thaij lub npaum li xam daj rhuv lub pem no nej seb na. Lub loj pem no ces lub npaum li xam ntag na, lub no na. Kuv thaij no nej seb os, lub no lub npaum li xam ua hauj lwm nyob hauv na. Loj kawg lub no. Lub npaum li xam no mas loj kawg nkaus na, nej tsis ntsia lub no, lub no ua hauj lwm nyob hauv na. Tsis paub los ua rau dab tsi hauv li na, loj loj na. Tsis lub niag kaw kaw neeg los yog lub dab tsi los tsis paub lub no loj tiag tiag li. Ib lub lawv hu ua church no. Tsev mas tshwm ruv dawb vog tom tej tod lauj. Cov tsev no mas neeg nplua nuj nyob xwb lauj, neeg nplua nuj li xwb lauj. Cov tsev, cov tsev apartment xwb lauj. Cov tsev no mas zoo nkauj tas tas lauj. Teb chaws Amelikas no mas tsev zoo nkauj tshaj plaws li na. Tam no seb tsev os, tsev mas cov dab tsi nram no, tsev os. Lawv rov qab cawm qhov qub thiab. Tej tsev npaum li xam mas ntsuab xiab tej no na. Tej cov tsev hoob kas hoob kaus, tsev kawm college os. Haib tiag tiag na. Teb chaws no mas rov qab khiav los mus tsev na, tuaj puag nram Alaska no ces rov qab los mus tsev lauj. Hnub no tsuas muaj tsheb ntau thiab os, tiam sis yog muaj thiab os, tiam sis lawv tsis tau lawb los mus tsev xwb os. Nyuam qhuav 12 moos xwb ne, lawv tau lawb los mus tsev xwb, lawv lawb mus tsev ces ntshe twb tau kev los li thiab. Tam no lawv tsis tau lawb hauj lwm los tsev ces lawv tseem ntxov ntxov xwb ne. Sab laj kab no ces lawv xov, lawv xov txoj kev freeway no kom txhob tuaj tus Hmoob Amelikas sab nraud pob ntseg lawm. Lawv xov tus ntsws pob zeb dub nciab no mas tsis pub leej twg ua nrov lawv tej phab ntsa tsev. Thov thaij thaij tej nyuag kev teb chaws Amelikas rau nej seb. Xyoo no yaj tas lawm tab sis tseem no tsev tsis tau hlav, tseem daj rhuv li puas khab xwb. Cia kom lub plaub hlis no tuaj seb puas hlav na. Tsib hlis ntuj mus rau rau hli ntuj mas nej pom tej no mas ntsuab tag nrho huv si lawm. Xyoob ntoo hlav nplooj tag nrho lawm. Lub caij no nyob rau tim nej ces tshav ntuj kub kub twb mus luaj teb ntov ntoo os. Lub teb chaws no ces tsam no ces tseem nyuam qhuav yuav pib sov, nroj tsuag nyuam qhuav yuav pib hlav xwb. Thaum no tuaj rau xib rau npu, rau xib rau npu mas nyam zaws txij hauv caug tej kev no mas tsis xuas tsheb nrau, tsis muaj lub nrau kev mas tej tsheb khiav tsis tau li mas. Lawv muab tej nroj tsuag tej xyoob ntoo no tua tuag tag nplooj zeeg tas li lawm. Tsev ua hauj lwm nyob hauv xwb. Lamination, lamination. Tsev ua hauj lwm nkaus xwb na, ok. Tsev loj kawg ua hauj lwm nej seb. Tej no mas yog cav hoo nkas xwb. no tsaus tsaus huab, neeg twb los mus tsev, neeg los sab pem los ces taws teeb tab sis pos huab tsis pom teeb ci li na. Tsam no yog 12 moos tawm tim no, 5 moos 30 tsaus ntuj na. 5 moos 30 tsaus ntuj os. Los txog rau lub zos hu ua Little Chop, Little Chute, Little Chute. Hoo cav hoo nyas no tej na, no ces ua chaw hauj lwm na. Tsev apartment tib neeg nyob 18 38 nyob ib lub tsev. Tej no Meskas tej txhab nplej txhab pob kws lawm. Tej no Meskas tej txhab pob kws na, Meskas rau pob kws cov txhab hlau li no na. Tej lub no mas lawv tej chaw hauj lwm no mas muaj ntau ntau lub ua na. Cov no ua dua dab tsi lauj? Tej tsev no cov xub qhov ntxiag xwb, tab sis ntsia seb mog. Tej tsev ua hauj lwm, kam ua si, ua ntaub ua ntawv ua no. Tej no mas hoo nga ntau tshaj plaws, tej no nram qab kiag qaum kev no mas hoo nga li hoo nga xwb na. Lawv ua business nyob hauv no xwb na. Lawv cov tsev xab qis qis no. Tej no hoo cav hoo nga nyob hauv. Lub hoo nga no mas loj tshaj plaws lub no. Lub hoo nga no mas loj tiag lub no. No chaw ua hauj lwm nyob hauv na, lub no na. Lawv tej chaw ua hauj lwm mas ntev tsis ntev seb npaum kaum ib lub train lawm. Ntev tiag tiag lub no, lub no lawv npaum li xam nyob hauv na. Teb chaws no mas ua hauj lwm mas nyob ua tsev xwb. Tsuas cov niag uas kho kev thiab cov niag ua vaj ua tsev thiaj li, vaj ua tsev thiaj li tawm nram zoov xwb, cov niag ua hauj lwm ua tsev ces yeej nyob ua tsev zoo nkauj xwb yeej tsis tawm. Tsev tshiab no, cov mag khawb tej no, tsev tshiab. Tej no na, av liab npog no mas lawv tab tom yuav ua ib co tsev tshiab na, cov av liab npog no na. Lawv tuaj khawb lub qua tsev tias lawv ua qhov twg qhov twg xwb mas tej no av liab ploog tej pawg tej pawg av no yog lawv ua tsev tshiab na. Ua tau tej lub tsev ces loj loj dawb paug na. Ua tej lub tsev dawb paug zoo nkauj li lub tim tej no na, ok. Dawb paug tej lub no ntag lauj. Lub txiav txiav no yog lub dab tsi lub no? Tej no mas business mas ntau tshaj plaws xwb mas tej no na. Sab pem no mas qaum kev no company os ntau tshaj plaws li no lawm. Cov company ua hauj lwm na, cov tsev ua hauj lwm no nyob hauv na. Ntau tiag tiag, teb chaws pem no mas hauj lwm mas, tab sis tej hauj lwm no mas lawv cov txawj txawj ntawv xwb. Nkawd tas master lauj, nkawd tas college ib ob xyoos lauj, nkawd tas GD lauj, bachelor lauj, mas thiaj yuav xwb tej no na. Tej no na, tej tsev ua hauj lwm nyob hauv xwb na, tej no ib lub nkas loj no thiab os. No na, no mas loj kawg no. Ua tsheb kho ub kho no, ua tsheb nqa khoom. Tsis paub dab tsi nyob ua tsev hnub saib TV xwb os, luag tej mas ib hnub ua tau ib vas thiv ib hlis twg mas ua tau ob peb lub tsev na, ua business loj li loj na. Ces thiaj ua niam qhev nyob ua tsev, nyob ua tsev tiag tiag li xwb. Ua niam qhev nyob ua tsev. Tej no lawv tej farm me me aiv tej no ua si. Tej farm hais tias yog teb, ua teb, tsev teb. Kas mas Meskas hu ua farm tab sis Hmoob ces tsev teb thiab daim teb. Tej zos no Meskas nyob yim puav nyuag sib kog sib kua nrog tej nyuag laj kab, tej nyuag laj kab tso tso nees rau hauv os, tej dawb vog ces Meskas tso nees hauv na. Meskas yug nees hauv na. Lawv ua lub hoo nga no mas ncho pa lug lub no na. Lub hoo nga no mas xyov hoo nga no mus qhov twg pais tsis paub tias xyov nyob hoom los qis nyob hoom kub hnyiab ntawd thiab lauj. Lub no mas ncho pa lug tsis pom tias lawv dab tsi hauv na, lub hoo nga nyob hauv na. Ncho pa tshaj plaws. Tej no lawv tseem tab tom nrau ua tsev tej no. Yuav ua tsev puag tim tej tid. Lawv cov tsev na, lawv cov tsev ua tau mas zoo nkauj tsis zoo nkauj ib puag nram tej no. Tej plas tej plas tej plas tsev puag tim qab ntug no los na. Yog li pob tsuas koj tuaj deb ntse ces zoo cov roob zeb roob tsuas xwb cov tsev. Xyov cas no Meskas nyiam cov tsev apartment lawv tag npaum no thiab. Nkawd ua li ntawd thiaj li ntim tau neeg coob ne. Peb plaub leeg nyob hauv los ib niam txiv, ib tug niam ib tug txiv nyob hauv xwb ces 30 yus nyiam nyob hauv no ces ntau ntau ces qis qis av lawv ua 18 28 peb plaub caug yim nyob ua ib lub tsev xwb ces nyias nyob nyias hoob xwb ces qhov no thiaj li tsis qis av thiaj ntim tas tib neeg. Puag tim tej tid. Tej no mas Meskas tej tiaj mas tiaj tsis tiaj li tsis pom qhov twg li os tej no. Tej teb no mas tiaj ntees xwb koj yeej tsis pom tias nyob qhov twg. Nyom tseem daj rhuv li tim no xwb. Tej no mas nyom tsis tau ntsuab kiag no nyom daj rhuv xwb. Tus hnub es lub 5 rau hli ntuj tso. Hoo cav hoo nga no tej no, tej dawb paug loj no ces hoo cav hoo nga nkaus xwb na. No tej tsev ua hauj lwm nkaus xwb na, hoob kas hoob kaus xwb na. Tau teb chaws Amelikas no lawv muaj nyiaj na, lawv mas hoo cav hoo nga ntau tiag tiag li, muaj li xam os. Hnub no ntshe tub lawv nyuaj siab pem tim teb chaws Thaib, tub nej ntshe tsis tau hauv tuaj ntshe nej nyuaj siab. Nej thiaj li tsis hu tuaj lauj. Chaw sib ntaus nkov sab tom no. Tej no ces tiaj tiaj twb tsis pom li, Amelikas ntaus ntaus nkoj tom tej tod, Amelikas ntaus npas tom tej tod ua si. No ces Amelikas tej teb farm xwb tab sis tiaj tus rau puag tim npoo ntuj los yeej tsis pom dab tsi li. Tiaj tus li yees tim tej npoo ntuj xwb. Tsis muaj ib lub roob li na, teb chaws Amelikas na koj tsis pom roob li. Koj tsuas pom mas tiaj ntees cuag hauv lub niag vab xwb, tsis paub nyob rau qab yiag xwb. Es kom pom mas koj coj nyab hoom na, coj nyab hoom mas pom qhav tshaj plaws thiab. Kuv thaij npaum no yeej tsis pom ib lub ntuj ib qho nyob siab siab qhov twg li na. Tiaj ntees no puag tim npoo ntuj xwb na, teb chaws Amelikas no na. Tiaj ntees xwb, peb lub loj dub no ces Amelikas cov txhab pob kws lawm. Ib lub npov li xam nyob no thiab na. Qhov chaw twv tsheb nyob sab laug tom no. Tau twv tsheb ntawd. Lawv twv tsheb tom no. Lawv twv tsheb tom no. Lawv coj cov tsheb tuaj tso rau no ces twv ces leej twg kheev nqis txog ces leej twg tau yuav. Tej kev no mas koj los koj tsis ntshai dab tsi lawm, tej kev no neeg mas nyob coob puv nkaus tej kev no mas. Tau luag tshaj plaws li. Tus no mas tiaj tus yees xwb. Ti nkaus puag tim npoo ntuj puag tim, tsis muaj ib lub roob ib qho twg thaiv koj li los ntuj. Pais ib hnub los kev tiaj li qub, pais ib hmos los kev tiaj li qub, pais ib hnub los kev tiaj li qub, pais ib hlis los kev tiaj li qub xwb no teb chaws no na. Nej xav pom pob zeb pob tsuas ces thiab toj roob ua pes ces mus rau sab California thiab pais rau sab Memphis lauj, Wedding lauj. mus rau California, Sacramento. Tej ntawd mas thiaj li muaj toj roob hauv pes loj na. Sab peb teb chaws no ces yeej tiaj tus li no xwb. Nej thiaj nyab nyab tiaj teb na. Qhov no mas khawb av ntau kawg tiam sis tsis pom li yog twg, thaij tsis tau li. Tej no mas tiaj tus li tus na, tej tsis pom ib lub roob ib lub hav nyob twg li na. Cov av neb vog nram no, no tab tom khawb khawb li ua tsev lawm. Plas no nrad ces lawv muaj tsev tas li os, plas no nrad na. Meskas tej teb thiab Meskas muab yuav ua tsev tag. Tej no ces Meskas tej av ces Meskas yuav muab yuav ua tsev na. Teb chaws no ces tej zaum yuav ua tsev npog luas tas li lauj, tsis muaj av li lauj. Tab sis leej twg muaj av ze rau cov highway no mas, cov freeway no mas leej twg tau nyiaj na. Phem nej cov kwv tij Hmoob tuaj txog teb chaws no, nej xub tuaj txog lub Wisconsin no na, av pheej yig xwb. Nej tsis muaj leej twg yuav ne, tam sim no ces nej nplua nuj kiag li tiag, tab sis nej tsis yuav ces tam sim no ces nej ntsia lawv nplua nuj. Thaum tuaj txog na, 1 acre no nyuam qhuav yog tsev muag tsheb na, twb tsis tau 50 dollar, tom qab no 50 dollar, es yus twb tsis yuav na. Tam sim no 1 acre los yog 1 hectare no yog plaub tsib txhiab lawm na. Xya txhiab yim txhiab lawm. Thaum 50 dollar yus twb tsis yuav, tam no xya yim txhiab no ces mus nrhiav tsis tau yuav na. Lub tsev no lawv tseem ua ib lub tsev loj heev na, ua ncej fais fab los ua lub ntaiv fais fab rau hauv. No mas lawv ua lub tsev hoo maum yog tsev dab tsi na no. Tsis paub cas loj kawg nkaus, teeb ncej loj kawg nkaus na. Tej zaum lawv ua rau DPS no, lawv pib npaj lub tsev hoo maum no los tos cov neeg mob corona. Mob corona na. Nyob pem no lub, pem no hoo maum yog dab tsi ne yom? Paub li. Lub no lub pob loj tsis loj li. Rov qab los txog peb zos lawm. Rov qab los txog tus choj ntxawv tiaj thiab, cov peb tus choj ntxawv tiaj no thiab yog. Paub li. Lawv kom zoo nkauj ces zoo nkauj xwb mog. Lub tsev hoob kas loj saum no, lawv hoob kas no mas cov ntxhais txawj tub ntse ua hauj lwm hauv no xwb na. Tuaj nram qab ke no thiab. Niag miv maum nyob tom kev tod. Lub taj laj Walmart no mas tsis muaj ib qho dab tsi nyob hauv li. No me no. Twb yuav txog tsev tam sim no. Peb lam dab lug lawm los txog no, yuav txog tsev lawm. Xav loj tshaj plaws lub no thiaj tsis tau li. Cov no yog npaum li xav hauj lwm na lawm, nej tsis ntsia seb. Cov npaum li xav hauj lwm mas yus nyob yus no yus tsis paub. Lub ntim 100 200 leej los muaj, lub ntim xya yim caum leej los muaj, lub ntim peb plaub caug leej xwb los muaj. Tsheb thauj me nyuam kawm ntawv lawm. Cov daj daj tim os. Tsheb npav thauj me nyuam yaus mus xub kuj. Cov tom no, daj rhuv tom no na. Tej no mas ntau tshaj plaws, kho kho siab kawg na. No no yug tau ib pab me nyuam. Qhov twg mus los tau. Mus tom kev loj no mus yom. Taug kev no rau sawv daws saib. Tej no npaum li xav na, nej tsis ntsia na, zoo nkauj tas na. Luag mas sim neej no mas luag mas ua tau tej npaum li xav loj tshaj plaws nroog teb no na. Yus loj, IWC nyob no na. IWC na ha. Cov tsev hauv kwj ha hauv no zoo siab tshaj plaws na nej tsev na. Cov tsev no mas yog tias tuaj thaum nyob hoom ntsia mas tsa iab xwb, ua yog ntua. Rov qab kiag pom kev no muaj hoob kas ntau kawg na. Hotel na, lub dam lub hotel na. Tsev loj kawg, tsis muaj ib lub tsheb khiav ntau li, lub puav nyuag xwb. Daj nram qab ke no tsis yog dab tsi, yog daj nram no tshwm tshwm no yog tsev na. Tab sis mas lawv muab tus laj kab pob zeb loj loj no thaiv lawm tsis pom li na. Ob sab kev no mas yog tsev zoo tshaj plaws na, tsev ob peb lab, ob peb phav, ob peb puas phav dollar xwb. Lov lub Thaib no mas yog nyob ze zej zos ces nrov dhau ces lawv muab thaiv kom txhob nrov heev rau cov tom tej tsev tod na. Ces tsis pom lawv cov tsev ces pom tias muaj cov ntsa laj kab no thaiv lawm ces nrov ces nrov tshwm dua sab saud lawm ces tsis nrov, nim no qe qe mus rau lawv ces lawv thiaj tsis tshua hnov nrov heev na. Lawv xov yog zoo li no na. Xib lim ua tsev sab no ces xib lim mag xov cov no, no mas them nyiaj ntau cov no. Pob zeb xi mas pob zeb block xwb mas xov deb tsis deb li os, poob nyiaj ntau, poob tuag cov no. Hav zoov xwb, tsev ntsuab no, lub tsev ntsuab no ces lub peb vim yuav yuav ub no tua mam lwj ntag na, lub tsev no na, lub camera no na. Kuv xav kom lawv xa ib qho laj kab rau kuv, kuv nyob sab nraud, ua ub no sab nraud xwb. Nrov taug ntsej tshaj. Ua tsev 30 40 tawm nas this pob. 33 nas this. Saib thiaj lom zem no. Tej kev no mas zoo zoo.